Alors aujourd'hui, on s'en va en studio avec Sominero Sounds. C'est des gars avec qui je travaille depuis quelques mois. Des gars sérieux, c'est professionnel. J'aime bien l'ambiance. Le studio, on se sent bien quand on est là. Et aujourd'hui, je vais retravailler un texte qui s'appelle Immigration, ajouter des petites choses dessus. Immigration. Ok, donc là on refait. Il y a Eland aussi qui chante dessus, mais elle sera pas là aujourd'hui, mais une prochaine fois, c'est sûr. Quand je dis et les souvenirs de mes souvenirs se transforment en nostalgie. Tout avant laissé la mélancolie, mais tout avant laissé la famille. Il y a d'autres choses aussi qui s'en viennent là. Godson, il est solide dans ce qu'il fait, dans ses instrus, dans son professionnalisme en fait. Si c'est pas bon, il va te le dire. Si c'est bon, il va te le dire. Quand j'ai quelque chose de concret, ben là, je viens ici. Puis là, faut que j'arrive avec quand même préparé pour que quand j'arrive, puis que quand je rentre en studio, le soldat là, il est là. Il me donne leur son de cloche aussi. Mais en même temps, faut que tu tiennes ton bout là, que tu dis, ok, moi je le sens comme ça. Là, c'est ça que je veux pour concrétiser les choses, ouais. Et puis j'ai commandé, on va dire, 2 nouveaux instrus pour un texte qui s'appelle L'Absolu. Le texte est presque pratiquement prêt, que j'ai vraiment hâte. Tu me dis quand je commence? Ah ok. Moi je te suis toi. Ok. Mon absolu. Yo. Ah, je veux mon absolu. Yo, demain peut-être je meurs. Yo, je veux mon absolu. C'est maintenant qu'il faut vivre. Yo, chanter mon hymne à la joie, ne plus attendre à demain. C'est aujourd'hui à Aura, au bout de ma galaxie. Trouver mon ataraxie, ma théorie en pratique. Réaliser ma praxis, run H en HD. Human definition, mes écrits sont transmis. Voilà ma dévolution, ma dévolution, ma dévolution. Yo, je veux jeter l'encre dans l'abysse de mon happiness. Débuster mon bonheur et plus de prise de tête. Monter en attitude, plénitude ma fullness. Renaissance, aujourd'hui c'est pur, yes. La bonté c'est pur, yes. Ma bonté, ma cure, je veux la planter, qu'elle mûrisse, qu'elle pousse et qu'elle grandisse. Jusqu'à l'absolu, jusqu'à l'absolu. Je pense que c'est au 2e étage. Je pense. Puis j'ai un autre texte qui s'appelle... motif d'action pour motivation, que j'explique le pourquoi, plus important que le comment, c'est ça qui nous donne l'énergie en fait. Ronnie? Yo! Motivation, motif d'action. 1. Savoir pourquoi avant de savoir comment. Yo! Ou check-li? Yo! Ronnie travaille sur les 4 F. La famille, la foi et les finances. Garder la forme pour rester dans la danse. Préfère l'équilibre à la décadence. Préfère la grandeur à la déchéance. Direction, progression, transcendance. Rapper ma vie, c'est ma vitamine. Dans l'énergie chronique analyse. J'ai trouvé mon but et je focalise. BIEN, mon rap humanise. Vendez la bonté dans le RAP. Foutez-nous l'amour, on fait tout péter. Je suis déterminé, personne pour m'arrêter. Thibault l'homme à moins l'air pour m'en passer. Regardez en avant, pas le passé. On veut aider les gens, pas les casser. Seulement nous-mêmes à dépasser. Motif d'action. Ça sent bien. C'est un texte tout neuf. Ok. Est-ce qu'on a pris le bon chemin? Non. Mais j'adore le rap, le hip-hop. Autour de ça, je vais comme développer aussi mes conférables que je vais prendre le temps d'écrire. C'est des messages profonds. J'aime pas être comme dans le superficiel, dans le trop facile. J'aime dire que je m'approche de la vérité ou bien d'une certaine sagesse. Ça va toucher du monde, je pense.
En tout cas, moi, ça me touche moi.